Seo hé baile na carige óire, atá suite I lár na tíre. Baile, Slachtmhar a Baile. Bhí brúscar fud na háite, agus bhí drochmhail na tithe. Bhí coláiste na carige óire, suite I lár a bhaile. Bhí cuma uafásach an scail. Lá amháin I rithean ran Gaeilge, léi na daltaí alt san nuachtáin. Tuairisc a Baile faoin drochmhail a bhí an maile. Dúrú san alt gur fhadhb an bhrúscar sa bhaile ag dul in olcas. Chuir an slucht idir Aontas agus Arab na daltaí. Thocraigh siad go níomhú láithreach. Bhairtigh siad coiste glantacháin a chur ar bun. Thocraigh siad tosú le cruinniú ar a leabhairt rééis trí an ládar gceann. D'eagraigh siad cruinniú leis an bríomhaide agus leis an múinteoir tíreolaíochta. Bhol siad dóibh tosú sa scoil agus ar na sráideanna in aice na scoile. Dúirt siad leo plean cinnte a chruthú, agus cúpla tasc éasca a ránú leis an obair a thosú. Tús maith leath na hibre mar a dear an seanachú. An sathairn dar gcionn bhí slú daoine ag obair I glós na scoile. Chua cuideach go timpeall ag bailú brúscar, agus á chur sna boscaí a chóirsála. Bhí daoine eile I mbun péinteála. Ag deireadh an lei bhí cuma iontach ar an scoil. An teachtain ina dhiaidh sin bhailidir le chéile arís, agus aige acu ar an bríomh sráid. Déanach na tithe a féinteáil agus bailíoch an brúscar a bhí ar fud na háite. Ghlach muintear an bhaile páteann, agus bhí an áit glóite nuair a tháinig deireadh lena gcuid ibre. Cúpla lá ina dhiaidh sin bhí na daltaí arás sa seomra ranga. Tháinig an príomhaide isteach leis an bopéir nuachtáin áitiúil agus nuachtáin an chondae. Bhí áthas ar na daltaí nuair a léigh siad an príomhscéal sna nuachtáin. Bhol an príomhaide a gcuid ibre go chóir na spéire. Bhí muinte na scoile agus an bhaile bródúil asta.